Opposition, inkludum ol membas blong Reunification Movement for Change mo sam nara bakbenja, oli boikotem palamen tede moning. Ol RMC MPs we oli no stap, oli kipim promes blong olgeta blong oli no sapotem gavman long ol amendmen ya, nomata se oli stap long gavman saed. Opposition blok hemi lukim dei blong tede olsem wan bigfala achievement blong stopem ol konstitusenal amendmen we oli bilif se hemi no stret. And mi enkarejem gavman, sapos yu wantem jenisim konstitusen, yu mekem folem proper proses blong hem, which is consultation, CRC committee, and then yu just kam blong gat wan bipartisan support. Kaen fasin ya we yu karem i kam we opposition hemi no pat blong hem, ol pipol i no pat blong hem, bambae hemi mas fail olsem we yumi luk long ples ya. And wanem we yumi luk tede hemi first time ever we long history blong kantri we wan gavman hemi karem wan constitutional amendment i kam long palamen and hemi no save gat required support blong even gat wan quorum. Deputy Prime Minister Ishmael Kalsakau hemi talem long toktok blong hem se i nid blong gat jenis mo gavman bae hemi karem bak ol amendmen ya long wan nara spesel siting afta long olgeta konsaltesen we bae oli mekem. Constitutional amendments, hemi no wan proses we i go long referendum finis i kam long ples ya. Hemi wan proses we i mas aot long ples ya, then i go bak long pipol. That's why nao yumi karem i kam long ples ya. So yumi no karem i kam long ples ya nomo blong pasem olsem wan ordinary bill. Yumi karem kam long ples ya olsem wan blong mekanaesem proses blong yu involvem pipol long decision making. So hemia nao, hemi wanem, olsem hemi hapen ya nao, sapos i no gat namba, i minim se bae i ded, bae yumi statem bakegen, bae yumi rolem. I no deterem gavman blong bambae hemi kontiniu blong hemi muv, blong hemi engage wetem pipol. MP Jotham Napat, presiden blong Leaders Party we i sapotem opposition saed, i talem se boikot we hemi hapen tede hemi wan aksen we i sevem mama loa blong kantri. Yumi sevem konstitusen blong yumi from amendment we hemi save kam bifo long yumi ya, i gat fulap long ol areas hemi no stret. Olgeta founding fathers blong yumi, olgeta tu oli gat ol reservations blong olgeta. I tru se sapos yumi bin pasem bae hemi go long referendum, be hemia hemi olsem hemi wan cart before the horse. Yumi sud establisim Constitutional Review Committee. And olgeta bae oli mekem consultations, involvem olgeta long civil society. Be i no blong yumi fosem tingting i go daon long ol pipol blong yumi, blong olgeta oli kam blong oli talem se, oke, bae yumi putum long wan referendum and then bae yumi vot long hem. I mas gat wan clear conscience. Be Deputy Prime Minister i talem se kantri hemi nidim jenis. Konstitusen i talem se sapos we long national referendum hemi no sapotem ol amendments blong konstitusen, oli foldaon. So ultimate paoa ya i stap long pipol. Yumi wantem i karem i go bak long olgeta. And ol tingting ya, mi, mi stap olsem lida blong opposition, taem mifala mekem ripot ya. I gat, sapos we yumi stap lisin long toktok blong against, against, against nomo, bae yu no save go long fored. Be yu nid blong kam long wan proses olsem wan lida. Yumi agri blong yumi tu no agri long wan poen. Then yumi formuletem, yumi givim long pipol, letem hem nao bambae hemi disaedem. Mista Ishmael Kalsakau hemi respon tu blong talem se nomata se ol RMC MP oli boikotem palamen, hemia i no distebem coalition gavman we i stap naoia. Tede gavman hemi bin nidim 34 blong pasem ol amendmen, be 31 MPs nomo oli stap long siting. Leah Lowonbu, VBTC News.